Helo, a croeso i'r sesiwn byw Troseddeg. Fenw yw Mr Eirimar Jones. Dwi'n athro Troseddeg i e-ysgol erbyn hyn. Mae gennau 34 blynedd o brofiad fel athro i chi gael bach o'n nghefndir i. A wedi bod yn dysgu criminolog ers 2015 pan ddechreuodd y cwrs gyda Cybac. A wedi dysgu nifer o bynciau eraill a wedi arholi i Cybac yn y pwnc yma a nifer o bynciau eraill hefyd. So wedi cael fraint o wneud y cyflwyniadau chi dros ychydig wythnosau diwethaf. Maen nhw ar gael i chi trwy Carl am Cymru. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cael cyfle i edrych ar y 3 cyflwyniad cyntaf. Os nad ydych chi wedi cael cyfle i wylio'r cyflwyniadau hynny, then croeso i chi fynd nôl i wneud hynny. Chos beth dwi'n mynd i wneud heddiw ydy crynhoi be nes i yn y 3 y cyflwyniad hynny i mewn i ryw 25 i 30 o funudau. Chi gael blas o beth wnaethon ni yn y fideos na. Gan obeithio wedyn fydd yna'n codi awch yn chi fynd nôl i edrych ar y pwyntiau dwi'n codi fan hyn mewn tipyn bach mwy o ddyfnder. Felly, beth dwi wedi bod yn gwneud yn y cyflwyniad yna, ydy gwneud cyfres o wersi yn canolbwyntio ar bwnc mae disgyblion wedi y draddodiadol ffeinio'n anodd iawn. Mae'n siŵr o bob esboniadau biolegol a esboniadau unigol, mae esboniadau cymdeithasegol, sef 2.3, ydy'r un mae disgyblion yn ei weld yn fwy heriol, oherwydd mae'n elfen o gymdeithaseg a seicoleg yn nghwm gyda nhw. Dwi hefyd wedi edrych ar rhannau perthnasol o 44.1, sef effaith y damcaniaethau cymdeithasegol yma ar bolisi. Hynny yw, effaith ar be mae Llywodraeth yn gwneud nawr yn maes Troseddeg. Okay? So yn fideo 1, os ydych chi nôl i edrych yna fo, dwi'n sôn am 2.3 a dwi'n ffocysu ar beth ydych chi'n gweld ar y sgrin fan hyn, sef y swyddogaethwyr, y marcswyr a'r rhyngweithwyr. Ac wedyn yn yr ail fideo, yn yr ail gyflwyniad, dwi'n sôn am faterion 2.3 eto, sef realistiaeth dde sy'n bwerus ac yn ddylanwadol iawn, a realistiaeth chwith i raddau. Dwi'n mynd gwario gymaint amser ar hynny ar hwnna. A wedyn, yn yr ail gyflwyniad, dwi'n sôn am 4.1, sef effaith yr esboniadau cymdeithasegol na yn ymwybodol neu'n anymwybodol ar bolisi. Be mae hwnna'n meddwl? Effaith heina ar beth sy'n digwydd ar llawr y system gyfiawnder troseddol ar hyn o bryd. Okay? So mae wedi dylanwadu beth mae Llywodraeth neu cyrff yn gwneud. Okay? Ac yn y trydydd cyflwyniad, fe nes i edrych ar papurau arholiadau yn deillio o i 2019 ymlaen. Oherwydd ers 2019, mae natur y papurau arholiad wedi newid, a dyn nhw ddim yr un peth ag oedd nhw cyn 2019. Ond dwi'n am yn golygu gallwch chi just di-ystyru 2017 a 18, dyna'r papurau sydd ar wefan Cybac, achos maen nhw'n gallu bod o help. A na i drio rhoi ffocws i hynny hefyd ar ddiwedd y cyflwyniad yma, fel bod chi'n gwybod sydd allwch chi ddefnyddio nhw i helpu chi i ddeall y pwnc yma, sy'n gallu bod yn heriol ar y degau. So yr un gyntaf nes i edrych yna chi, gyda chi, oedd y swyddogaethwyr. Okay? A fe wnaethon edrych ar y ffaith bod swyddogaethwyr yn meddwl bod yna bwrpas i wiro troseddu, bod chydig bach o gwiro a chydig bach o troseddu, nid yn unig yn anorfod, ond bod yna actually yn beth da ar gyfer cymdeithas. Okay? Oherwydd, mae'n gwneud 4 peth allweddol. Un, mae'n hyrwyddo newid. Okay? Mae'n hyrwyddo newid. Byddwn chi am y suffragettes, eu cyfraniad nhw tuag at cael y hawl i merched bod eisiau Rosa Parks yn gwrthol sefyll ar y bus. So, mae'n gweithredoedd fan'na hyrwyddo newid a bydde extinction nawr neu say no to oil, stop oil, a dweud bod nhw yn mynd i hyrwyddo newid yn dyfodol. So mae'n gallu bod yn beth positif. Mae'n dod o pobl at ei gilydd. Okay, mae'n pobl at ei gilydd, pan mae'n rhyw drychineb yn digwydd mewn rhyw gymdeithas, mae pobl yn dieddol o ddod at ei gilydd yn dyn nhw ac i uno fel cymdeithas. So mae'n beth positif iawn. Mae'n cadw ffiniau yn system boundary maintenance. Ond ni bai bod trosedd neu rhyw ymddygiad gwiredig yn digwydd, sydd byddwn ni'n gwybod bod rhywbeth yn bod yna fo, bod o ddim yn rhywbeth positif. So, mae'n cadw ffiniau. A hefyd mae'n golau hybydd nhw. Os mae'n lot o ddigwyddiadau enghraifft wedyn ni bod trywanu, stabbings yn digwydd yn Llundain nawr, mae fel goliadau traffig nhw, goliadau hybydd, mae'n dangos ni bod rhywbeth yn bod. Right? Goliadau coch, mae'n un gwyrdd, mae'n broblem yn Llundain gyda trywanu yma. Okay? So, mae'r swyddogaethwyr yn eitha happy, okay? Happy clappy. Maen nhw'n gweld bod yna beth positif i bob dim i'w wneud gyda
gyda troseddu a gwirio. Okay? A dyrcem nath ddatblygu'r syniad wedyn o anomau, okay? Anomau, sef pan mae cymdeithas yn colli normau maen nhw'n rhannu neu egwyddorion. Okay? Hynny yw, pan mae cymdeithas yn colli gongwg ar bwysigrwydd heinia, mae'n achosi anomau, sef sefyllfa lle mae ormod o drosedd a gormod o wirio. Okay? Nawr, yn fwy pwysig na hynny, os chi'n cael cwestiwn, byddwn ni'n canolbwyntio mwy ar theori straen Merton. Y Merton yn dweud bod ni gyd yn anelu am nod penodol. A nod penodol da ni yn meddwl ato fo ydy yr American Dream. Arian, statws, hyd yn oed enwogrwydd erbyn hyn. Da ni gyd yn gwthio teg at hwnna. Dyna yw nod pawb yn gymdeithas. A pan di pobl ddim efo'r modd i gyrraedd y nod hynny, chi'n gweld hwnna ar y sgrin nawr, dim modd i gyrraedd y nod, maen nhw'n dioddef o straen. Okay? Dyn nhw'n methu'n cyrraedd y nod o cael arian a swydda ac hyd trwy ffyrdd convensiynol. Right? So, maen nhw'n ymateb mewn ffyrdd gwahanol. Nawr, y ddau ymateb sydd yn bwysig i ni ydy ymateb o arloesi, sef innovation yn Saesneg, lle maen nhw'n chwynnu am ffyrdd eraill o gyrraedd y nod. Yn methu wneud trwy gweithio'n galed yn ysgol a mynd i brifysgol, y ffyrdd ydych chi'n ystyried yn draddodiadol. So maen nhw'n arloesi, dod o hyd i ffyrdd eraill o gyrraedd y nod, gwerthu cyffuriau, dwyn, troseddau technolegol. Okay? A'r llall yw encilio, retreatism, maen nhw'n camu mas o gymdeithas a falle'n cymryd cyffuriau neu ymwneud gyda ymddygiad fel arall sy'n droseddol. Okay? A wedyn yn ôl, yna Cohen ddatblygu syniadau Merton wrth ddatblygu y syniad fod yna hierarchiaeth statws gwahanol yn cael ei ddatblygu ymysg rhai is-ddiwylliannau. Nawr, enghraifft y hwn fydda pobl ifanc sydd ddim yn llwyddo yn yr ysgol, okay, statws isel, right? A felly'n creu is-ddiwylliant, neu gangiau, sef y gwerthoedd cwbl gwahanol i gwerthoedd normal mewn cymdeithas gyffredinol. Enghraifft, gwerthu cyffuriau, ymladd, trywanu, a bydda syniadau Cohen am hierarchia statws gwahanol, sicr falle yn gweddu'r sefyllfa yn Llundain gyda gangiau pobl ifanc dyddiau yma, os ni credu fel mae'r wasg yn dweud hynny bod o'n problematig. So, wnaethon ni edrych ar y theori yna yn y fideo cyntaf, okay? Mewn tipyn bach mwy o fanylder na dwi wedi gwneud nawr, wrth gwrs, a wedyn ni effaith ar bolisi. Nawr, yn ymwybodol neu'n anymwybodol, chi'n gallu gweld syniadau yma ynglyn â datblygu modd i gyrraedd y nod, okay? Mewn polisïau, enghraifft polisïau taclo tlodi, enghraifft y cyflog i safswm. Okay? Cyflog i safswm nath ddechrau, funny enough, Ebrill y cyntaf, 1999, ond erbyn hyn fe allwch chi ddisgwyl cyflog i safswm mwyn helpu pobl i gyrraedd y nod, okay? Bod modd i nhw gyrraedd y nod. So erbyn hyn, os chi dan 18, dwi'n meddwl bod o'n 5.28 cyflog i safswm. Os ydych chi dros 23, mae o'n 10.42 ceiniog. Felly, y pwrpas ydy, mae'n rhoi y modd i bobl gyrraedd y nod. Addysg mewn cyrchardau, falle, yn esiampl arall, o'r theori mae'n dylanwadu yn ymwybodol neu anymwybodol ar y polisi hynny. Mae oed y darllen carcharor cyffredin yn 11 oed. Wel, dwi'n meddwl yn caniatáu really i gyrraedd y nod, pan diw'r sgiliau yna mor isel. Dyn nhw'n lot yn uwch yn y gymdeithas cyffredinol, 15. So, ond mae'n tipyn yn is pan mae'n dod at oed darllen, 11. Rhifedd hefyd oed carcharor o ran ei sgiliau rhifedd ydy 9 oed. So, datblygu heini mewn carchardau, gwersi, datblygu sgiliau. Allwn ni sôn am diffyg staff i wneud yna ond. Allwch chi weld y polisi, yn ceisio datblygu'r modd i gyrraedd y nod. A fydwch chi weld mewn datganiadau diweddar o bosib o ran y llywodraeth. Yn datgan bod yna suite newydd o apprentisiaethau, o cyrsiau ganwydigaethol yn mynd i cael ei datblygu i helpu pobl sydd falle ddim eisiau dilyn trywydd academaidd, ond i helpu pobl i ddilyn trywyddau gwahanol fydd yn rhoi y modd yn nhw gyrraedd y nod. Okay? Am agenda levelling up, dwi'n siŵr beth yna'n Gymraeg, levelling up y llywodraeth hefyd yn esiampl
sydd o bosib yn ymwybodol neu'n anymwybodol wedi cael ei ddylanwadu gan ymdrechion i gynyddu siawns bywyd, life chances pobl. Okay? Codi safonau mewn rhannau penodol o'r Deyrnas Unedig. Un esiampl sydd wedi bod yn y wasg ydy HS2 train, sydd ddim yn mynd i ddigwydd, ond mae'n esiampl i chi o syniad oedd i ddatblygu llinell rheilffordd o Llundain i Birmingham a wedyn tu hwnt i Manchester, a byddwn yn agor mas cyfleoedd economaidd mewn ardaloedd o ddim wedi cael o'r blaen, ac wrth wneud hynny, chi'n cynyddu modd pobl i gyrraedd y nod yn yr ardaloedd hynny. Nath yn gweithio, ond na fe. Right? So mae'n example, mae hynny'n esiampl, falle bydd athrawon chi wedi rhoi esiampl eraill i chi o'r theori yn dylanwadu ar bolisi. Okay? So polisi beth sy'n digwydd yn y byd go iawn. Nes i wedyn yn y fideo gyntaf troi sylw at Marxaeth. Okay? Nawr, ychydig iawn yw effaith Marxaeth yn uniongyrchol, ond mae'r theori wrth gwrs yn dylech chi fod yn ymwybodol ohono fo, despite the fact ni wedi cael chydig o dylanwad y gwbl ar actual policy, beth sy'n digwydd ar llawr y gwlad. Ond mae wedi cael dylanwad. So, yn y fideo dwi'n sôn am cymdeithas gyfalafol, sef un sy'n syngedig ar elw ac eiddo. Okay? Mae yna doi fath o bobl mewn cymdeithas gyfalafol yn ôl Marx, ydych chi'n gweld ar y sgrin, sef y bourgeois. Okay? So, nhw sy'n berchen y dulliau cynhyrchu. Okay? Nhw sy'n berchen, nhw sy'n cael yr elw, nhw sy'n efo'r ffactrioedd, nhw sy'n efo'r cyfalaf. Right? A wedyn, yn is nawr, mae gyda chi proletariat. Yr unig beth maen nhw'n gallu cynnig yw ei llafur, ei gallu i gweithio. So, yn syth, ydych chi'n gweld bod yna angyfartaledd yn bodoli. Okay? Mae yna angyfartaledd yn bodoli o fewn cymdeithas. Mae angyfartaledd yn arwain at rhwystredigaeth, a mae rhwystredigaeth yn arwain at torcyfraith. Okay? So mae cyfalafiaeth, fe chi'n gweld yn y pedwerydd pwynt fan hyn, yn crimogenic. Mae'n system sy'n arwain at dorcyfraith. Okay? Mae'n gael ei fwydo gan system sydd yn gwthio prynwriaeth, consumerism, prynwch hwn. Os ydych chi efo trainers, mae eisiau trainers gwell yn chi. Os ydych chi efo car, mae eisiau car hyd yn oed well gen chi. Right? O'n i'n gwrando ar Tracy Chapman yn canu fast cars yn y Grammys dydd o blaen. Okay? I've got a fast car. Well, o'n i'n sôn am cael car mwy fast yma. Cael swyddi. So, chi'n gallu gweld hwnna'n dod mas yma. Prynwriaeth, elw, profit yn bwysig. Okay? A wrth gwrs, pan dych chi ddim efo hwn i gyd, mae o'n arwain at rhwystredigaeth a mae'n arwain at torcyfraith oherwydd dyna yw hanfod cymdeithas cyfalafol a mae'r llywodraeth yn manipuleidio'r system yn ôl y Marxist, manipuleiddio data troseddeg i ddangos bod rhai troseddau'n fwy uchel na fwy niweidiol na troseddau eraill for NF2 neu mosod ar eiddo. A wrth gwrs mae hwn yn cael ei yrru gan cyfarpar gladwriaethol eideolegol, sef system sydd yn gwthio'r syniadau mae at yn ei trwy amser, eideolegol yw syniadau, cyfarpar gladwriaethol wedi y gwlad yn defnyddio pethau fel addysg, crefydd, tyngedi, gwthio syniadau, mae prynu a wneud elw sy'n bwysig. A wedyn, mae cyfarpar gladwriaethol gythrymus, okay? Gythrymus yw oppressive, so pethau fel heddlu llysoedd yn criminaleiddio pobl, enwedig pobl proletariat neu nawr wrth gwrs dosbarth gweithio, cyrchardau llawn pobl a dosbarthiadau gweithio, ddim nid y dosbarthiadau uwch elit. Okay? So dyna'r syniadau Marxaeth yn gyflym iawn, wrth gwrs dwi wedi rhoi lot mwy o sylw iddo fo yn y fideo, gwreiddio, os ydych chi eisiau gwybod mwy o ddyfnder. Wel, ie, mae hwn yn un. Chydig iawn mae ei effaith Marxaeth ar gymdeithas fodern, oherwydd dyn ni'n gymdeithas gyfalafol, felly syniadau Marxaidd ddim wedi bod yn boblogaidd iawn o gwbl. So, beth mae'r syniadau wedi wneud, mae'n gwirionedd i tynnu sylw at broblemau, hytrach na uniongyrchol newid nhw. Okay? Mae'n ei tynnu sylw at broblemau, ond mae tynnu sylw yna weithiau wedi arwain at ddatblygiadau boed hynny'n ymwybodol neu'n anymwybodol wedi dylanwadu gan y syniadau yma. Tynnu sylw at troseddau elit. Okay? Mae'n lot o sylw wedi cael ei roi nawr
y scandal PPE yn ystod argyfwng Covid, bod y contractiau i gyd, mae biliynau o bunnau wedi mynd i bobl oedd yn cyfrannu at y blaid gwleidyddol ceidwadol, oedd mewn pŵer ar y pryd. Bod ffiniau nifer o bobl oedd fewn y llywodraeth wedi ennill contractiau. So, yn sicr mae hwnna wedi codi cwestiwn ydy ynglyn â pŵer yr elite. Os mae Marxist sy'n gyfeirio hynny neu ddim, mae'r dylanwad yno. Partygate hefyd yn esiampl arall, maen nhw'n cael ei dwy'n i gyfrif am ei ymddygiad nhw. Mae'n angsondeb, mae'n anheg bod pobl nhw'n gallu gwneud hyn a ni ddim. So mae Marxist yn anuniongyrchol, neu'n uniongyrchol yn tynnu sylw at hynny ac yn dylanwadu ar hynny. Rhoi sylw i'r sgoi plismonau dewisio, selective policing, y ffaith bod llawer iawn o adnoddau a sylw y heddlu yn mynd ar droseddau conger las neu droseddau dosbarth gweithio neu droseddau stryd. Okay? A tynnu sylw wrth gwrs oddi ar tynnu ffocws oddi ar troseddau'r elite. Felly mae hwn yn rhywbeth sydd wedi cael sylw. Troseddau corfforaethol, trychineb bopal pan nath cwmni Union Carbide torri pob math o reolau iechyd y diogelwch nôl yn 1984. Nath ganiatáu gwmonwy enfawr amgylch yn India, neu amgylch yn chanau India, bopal yn arbennig, a lladd rhwng 15,000 o bobl. Neb wedi cael ei gyhyddo o unrhyw tor cyfraith yn sgil hynny sy'n anhygol, a mae Marxaeth yn tynnu sylw at anhegwch hynny. Zeebrugge yn 1987, Ferry, Herald of Free Enterprise yn gadael y porthor gyda drws ar agor. Eto cwmni'n torri sawl rheol iechyd y diogelwch, 193 marw, neb wedi cael ei cyhyddo o drosedd yng nghyd-destun hwn, hyd yma. Felly mae'n tynnu sylw at yr anhegwch, dwi'n sôn eto am anhegwch o fewn y gyfraith sy'n cael mae Marxwyr a Marxaeth yn tynnu sylw at yna. Enghraifft Trump yn gwynebu 91 cyhyddiad o dor cyfraith yn America, ac eto mae'r arian gyda fo, y pŵer gyda fo, a'r dylanwad yna i fynd ar ôl pob manylun bach mwyn bod yr achosion llys ma ddim yn mynd mlaen. Byddai rhywun fo chi a fi ar y jail spel byddai sy'n marian dyn ni i allu ffordd y cyfreithwyr i wneud hyn. So mae'n tynnu sylw at anhegwch o fewn y system a bod pobl sydd ddim efo'r gefnogaeth yna angen y gefnogaeth yna mewn gwirionedd. A trosedd enghraifft newydd ers 2008, dinladdiad corfforaethol, corporate manslaughter, erbyn hyn yn y gyfraith ers 2008. A teimlad mae'n bod y cwmni yma yn cael ei ffwrdd gyda torri gyfraith yn ddiben draw, a felly bod rhaid dwy'n nhw sicrhau bod nhw'n cael ei dwy'n i gyfrif am materion fel diysteri iechyd y diogelwch sy'n lladd mwy o bobl yn America a Prydain na llofruddio gyda'i gilydd. Okay? So, tynnu sylw yma Marxist wedi'i gwneud, ond yn ymwybodol neu anymwybodol, mae'r tynnu sylw yna wedi dylanwadu. Okay? Nes i edrych yna wedyn, a na i frysio trwy hwn, os chi wedi gwneud lot o hwn pan mae'n dod at uned 1, pan ydych chi sôn am effaith y tyngedi, ydy rhyngweithwyr, wrth gwrs, sef syniad yma o labelu, bod rhywun yn cael ei labelu fel troseddwr, okay? A bod chi'n gweld eich hun fel troseddwr, chi'n teimlo eich hun fel person troseddol, so mae'n dod yn statws meistr yn eich hun, mae'n dod yn master status, dyma fel chi'n gweld eich hun. Right? Nawr, gan bod chi'n gweld eich hun felly, chi'n ymddwyn fel yna, a mae'n arwain at procedwrniaeth hunan gyflawnol. Mae'n argoll fan'na, gyflawnol. Okay? Self-fulfilling prophecy. Right? So mae'n dod yn rhywbeth sydd chi'n gweithredu'r label, chi'n gweithredu'r peth. Okay? Mae hefyd yn tynnu sylw at pŵer ymhelaethu gwir o deviance amplification, fel ydych chi'n criminaleiddio pobl trwy dweud storis amdano nhw trwy'r amser, enghraifft pobl ifanc, yn amharchus ac yn gwrth gymdeithasol, yn cael y cyllell. Mae'n gwneud i bobl teimlo, mae'n rhaid i gael y cyllell, achos mae pawb arall. A mae'n creu rhywbeth o panic moesol yn dweud, chi wedi gwneud digon o waith o hwnna. Mae'n gwneud diawniaid awerin, mas o carfan penodol o bobl, folk devils, o carfanau penodol o unigolion.
am yn tynnu at pŵer ysdrydebu, okay? Stereotyping. A mae hwn hefyd wedi cael effaith ar polisi yn uniongyrchol neu yn anuniongyrchol. Enghraifft, mae heddlu'n gyndyn iawn nawr o arestio plant, okay? A'i labelu nhw yn oed ifanc iawn fel troseddwyr, achos maen nhw'n deall y pŵer o cael yn label hynny, wedi o gael nhw i gymysgu gyda troseddwyr eraill. So, mae yna bolisi i wneud popeth posibl rili i sicrhau bod pobl ifanc ddim yn cael yn labelu oed ifanc iawn. Dadcriminaleiddio yn enghraifft o hyn, mwyn stopo pobl gweld hynna fel troseddwyr. Yn Colorado, enghraifft, dwi'n meddwl bod chi'n gallu cario nawr 4 gram o gyffur gyda chi, neu 3 ounce o marijuana, a byddwch chi ddim yn cael eich cosp o garchar neu cosp ddifrifol, y misdemeanor maen nhw'n gweld yn y wlad yna. Byddwch chi'n cael eich cosbys gwch chi'ch dal 3 gwaith i ryw raddau, ond byddwch chi ddim yn mynd trwy broses farnwrol, sydd yn golygu bod chi ddim yn derbyn y label o fod yn druggy neu bod chi'n droseddwr, a mae hwn wedi arwain lleihad yn nifer o bobl sydd yn carchar yn Colorado. So mae'r ffocws mwyaf ailgyfeirio cymorth, triniaethau yn hytrach na carcharu neu mynd trwy broses barnwrol. Mae ystrydebu heddlu wedi cael dipyn o sylw gan y heddlu. Mae heddlu yn mynd trwy cyrsiau lle maen nhw'n nabod pŵer ystrydebu pan mae'n dod at gangiau o bobl, wedi pobl ifanc. Okay? A mae wedi codi amheuon ynglyn â pŵer ar wasg, okay? Gallu y wasgu i lywio barn pobl. Right? So, eto, chi'n gweld dylanwad rhyngweithiaeth a'r polisi a fydd eich athrawon o bosib wedi sôn am fwy na be fi wedi sôn am fan hyn, a pethau ychwanegol, edrychwch nôl o fideos, a mae yna fwy. A mae hwn yn bwysig gyda llaw, cos un cwestiwn dyn nhw heb gofyn gyda 2.3, 4.1, ydy effaith y rhyngweithio ar bolisi, sef effaith y theori labelu yma ar bolisiau. So, mental notes fan hyn, okay? Na i nôl at hwnna munud. Reit, yr un mawr, realistiaeth asgell lle, mae'n effeithio polisiau troseddol nid yn draws Ewrop i gyd ag yn America. Okay? Dyma'r feddylfryd yn leidyddol sydd wedi arwain dros 15 mlynedd erbyn hyn a fwy. Okay? Y syniad yma bod pobl yn gwneud dewis rhesymegol i droseddu. Okay? Dewis rheswm. Maen nhw'n meddwl amdano fo, maen nhw'n pwyso o mesur cost yn erbyn bydd o gyflawni trosedd. Maen nhw'n meddwl, gael ei nawl, be gaf fi rybydd, neu gaf fi ffein, neu bydd os dwi'n cyflawni'r gosb yma, felly allai gael lot arian. So, y teimlad yma bod pobl yn pwyso a mesur cyn troseddu yn wirioneddol yn dylanwadu ar beth mae realistiaeth yn ei wneud erbyn hyn o ran trosedd y chosb. Mae Charles Murray hefyd yn dwy'n sylw at problemau'r is-dosbarth. Okay? Y ton mawr yma fel oedd e'n gweld o bobl oedd yn byw ar fudd-daliadau, mamau sengl a ddim yn cymdeithasol yn iawn. Okay? A bod hwnna'n broblem a bod yn arwain at genhedlaeth o droseddwyr. Mae'r damcaniaeth ffenestr toredig Broken Windows Theory yn gryf iawn hefyd yn y realistiaeth asgell lle. Y teimlad yma bod os mae ardal yn ddyran, siabu ac yn fler, mae'n gwahodd ymddygiad troseddol. Felly un ffordd i atal troseddu ydy harddoggi, gwneud rhyw elfen o berchnogaeth yn bodoli ardal penodol. Os ydych chi eisiau gwybod pa maen nhw'n gael yn Broken Windows Theory, ewch nôl at y fideo. Pwysigrwydd cosbi, right? Mae hwn yn rhywbeth sydd yn mynd i fod yn thema trwy gydol eich gwaith chi. Ni'n edrych 4 fan hyn, pwysigrwydd cosbi i realistiaeth a ffaith maen nhw'n teimlo mae hwn yw'r ffordd ymlaen. Okay? More time, less crime, dyna yw mantra nhw. Pwy na mae hwnna'n wir neu beidio, dyn ni ddim yn siŵr. A pwysigrwydd y model rheoli troseddau a bosib mae'ch athrawon chi wedi sôn tymyn bach am hwnna, ffaith yna 2 fodel o gyfiawnder troseddol, model trefn-briodol a model rheoli troseddau. A chi'n gallu gweld realistiaeth asgell yn dwy'n dylanwad mawr trwy'r model rheoli troseddol. Neu sôn am hwnna eto yn y munud.
So, be ydych chi'n gweld effaith hyn ar polisi? Wel, effaith enfawr wrth gwrs. Yn gyntaf, chi'n gweld pethau fel cosbi fwy llym. Mae hwnna'n elfen o'r system gyfreithiol gyda ni nawr. Mae nifer o bobl sy'n derbyn dedfrydau hirach yn llawer iawn mwy. Os mae yna drosedd treisio ynghlwm gyda'ch trosedd chi, fyddwch chi'n gwario 7 mis mwy na carchar nag fyddwch chi 15 mlynedd yn ôl. Mae carchar y moes yn golygu 23 o flynyddoedd nawr, 20 mlynedd yn ôl, oedd yn 14 mlynedd, so mae cosbi yn llawer iawn mwy llym. Nawr, canlyniad hynny ydy carchardau yn llawn. Mae 123 carchar yng Nghymru a Lloegr, mae tua 70 yn nhw'n orlawn. Gallen nhw ddim cymryd mwy o droseddwyr, a gafodd hwnna sylw nôl ym mis Tachwedd. Nawr, mae hwn yn achosi pob math o broblemau ynghlwm gyda carchardau. Okay? O'na 285 ymosodiadau am bob 1000 o garcharorion fyny at Mehefin 2023, 9%. 104 wedi marw yn y carchar. Mehefin 2022, Mehefin 2023. 92 o heina trwy hunanladdiad. Twf o 24% o flwyddyn flaenorol. 65,000 wedi hunan niweidio hunan yn carchar o fewn y blwyddyn hynny. Ac ymosodiadau staff yn 13%. Felly, mae polisi yma o cosbi fwy llym, ydy mae'n cymryd nhw oddi ar y strydoedd, mae'n rhoi nhw mewn carchardau, ond offshoot hwnna wedyn ydy llawer o broblemau mewn carchardau, terfysgoedd ac yn y blaen. Mae staff yn dioddau. Ehangu pwer yr heddlu, ni wedi gweld hwnna'n digwydd yn ddiweddar, wedi gyda deddf trefn gyhoeddus 2023, Public Order Act 2003 sy'n cyfyngu ein pwer ni nawr i protestio. Os ydych chi'n cario offer sy'n mynd i ganiatáu chi locking on, sef clymu chi'n i railings ac yn y blaen, allwch chi gael dedfrydu 6 mis o carchar. Os ydych chi'n achosi, dwi'n siŵr beth yw'r term Cymraeg, serious disruption. Serious disruption i drafnidiaeth enghraifft neu i fywyd dydd i ddydd pobl, fe allwch chi wynebu fyny at blwyddyn yn y carchar. So chi'n gallu gweld hwnna i gyd mewn polisiau. Zero tolerance, sef arestio pobl am y peth lleia posibl, ddim wedi bod yn mor boblogaidd â hyn am Mhrydain oherwydd mae'n achosi anghydweld cymdeithasol. Fe'n gath i dreialu yn Cleveland gan Detective Superintendent Ray Mallon, a fe gath o effaith. Be ath troseddu lawr yn yr ardaloedd lle zero tolerance, ond, just symud ar rhwng arall oedd yn neud, oedd y ddadl o fe, just symud ar ryw ardal arall. So mae yna derm na i ddim defnyddio, ond hwngi problem at rhywun arall. Polisiau cymdeithasol leveling up, dwi wedi sôn amdano fo, ehangu cyfleoedd ar draws y Deyrnas Unedig, achos nhw'n teimlo yn bod nid trodi sy'n achosi troseddu, okay? So does dim pwynt wneud pethau ato troseddu, mae chi'n neud rhywbeth i dewis rhesymegol, mae'r gost fod yn fwy na'r bydd. So beth chi'n cael nawr i polisiau gwahanol, gwyliadwraeth, CCTVs, target hardening, nid o'n anoddach i bobl torri mewn i adeiladau, clon, gatiau, CCTV, CPTEDs, da chi wedi clywed am hwnna, Community Protection Through Environmental Design, i gyd i wneud gyda polisiau. Okay? A chi'n gweld y polisiau hefyd yn y drefn rheoli troseddau, lle mae system gyfreithiol nawr yn ffafrio'r dioddefwr, lle maen nhw'n trio gael pobl trwy system yn gynt, lle maen nhw'n trio wneud yn gynt really, i cael diffynydd yn euog. Right? A mae yna broblemau lli gyda hynny, gyda miscarriages of justice ac yn y blaen. Nawr, dwi wedi sôn am, os ydych chi'n mwy o fanylion am be fi wedi sôn am, then ewch nôl at y fideos neu edrychwch arnyn nhw os ydych chi heb wneud hynna eisoes. Okay? Mae yna fwy o ddymder yn y fideos yn un a pob dim wedi sôn am yn y Crynodeb byr yna. Nawr, fel rhan o'r fideos hefyd, fideo rhif 3, cyflwyniad 3, nes i edrych ar fel oedd y cwestiynau yma'n codi yn mapurau arholiadau o 2019 ymlaen. Nawr, os ydych chi moyn mwy o gyfle i marfer, yna mae'n wythnosau eraill a gael i chi i geisio cymhwyso, apply eich gwybodaeth am esboniadau cymdeithasegol
I scenarios penodol. Allwch chi fynd y tu hwnt I bapurau arholiadau 2019. Dyma enghraifft papur 2018. Nawr, fe welwch chi fan hyn scenario 2018. Nawr, mae chi anwybyddu'r tariff, sef, mae chi anwybyddu faint o bwyntiau sydd ar gael ar gyfer y cwestiynau, cos maen nhw wedi newid ys 2019, ond mae'r cwestiynau digon tebyg. Right? A fe allwch chi ddefnyddio papur 2017, 2018 I ymarfer eich sgiliau. I gymhwyso'r gwybodaeth I scenario sy'n cael ei roi chi. Os dim amser, wrth gwrs, mewn cyfwyniad byr fan hyn I fi wneud cyfiawnder gyda hwn. Ond ewch a wefan cybac a tynnwch fyny papur 2017 a 2018. A fe gewch chi esiamplau o scenarios fan hyn. Allwch chi ymarfer eich sgiliau, enghraifft mae hwn yn edrych I fi fel awgrym da o'r theori yn labelu. Okay? Mae'n cwestiwn gofod ysgrifennu un damcaniaeth gymysegol. Dwi'n meddwl bydd y theori yn labelu yn gweddu'n iawn fan hyn. Oherwydd, fe chi'n gallu gweld, mae Edna a Sydney yn ymddwyn yn wyredig. Okay? Mae'n ddigon o esiamplau o'n nhw'n ymddwyn yn wyredig, rociwr punk oedrannus, gwallt mohawk, Edna yn gwyddi ac yn y blaen ac yn y blaen. Okay? O ran pob math o bethau. So maen nhw'n cael ei labelu gan y gymdeithas o'i gwmpas nhw. Mae'r label na yn dod yn statws feistr. Mae Edna'n gweld I hynna falle fel person gwallgof. Maen nhw wedi sgwennu graffiti ar ei drws sy'n dweud menyw gwallgof. Pan mae rhywun yn derbyn label fel statws meistr, mae'n troi yn broffwydoliaeth hunan gyflawnol, self-fulfilling prophecy. Okay? A wrth gwrs, canlyniad hwn, wedi highlight yma melyn, mae'n trywanu Sydney ac yn ei laddo. Okay? Mae'n elfa fan hyn o deviance amplification, ymchwyddo'r gwiro gan y gymdeithas lleol hefyd. So, defnyddio y termau dwi wedi defnyddio yn y list dwi wedi rhoi ar ddechrau fideo yma a'i cymhwyso nhw I achos Edna. Okay? Gallwn ni wneud hwn. A fydd y marcsaeth hefyd fech. Mae Edna, mae hi'n byw mewn tlodi yr ail llinell, ond eto mae gŵr hi Sydney, os na gŵr ydi, cymdogion, sori, mae Sydney yn ddyn cyfoethog iawn, angyfertalaeth. Okay? Sydney byddai'r bourgeois fe, Edna byddai'r proletariat fan hyn. Right? Syniad o chwystredigaeth dosbarth bod Sydney wedi llwyddo mewn system gyfalafol. Mae Edna ddim wedi llwyddo. Mae system yn crimogenic. Mae'n achosi anghydraddoldeb. Chi'n gallu gweld yr anghydraddoldeb yn y berthynas. Mae'r gymdeithas ar chwab. Okay? So, cymhwyso eich gwybodaeth i'r darn. Okay? Yn un rhan pwysig a sgil sy'n ennill. Tipyn o faciau chi mewn arholiad. Mae gyda chi hefyd papurau 2017 ar y sgrin fanna. Eto dim amser dy fi fan hyn nawr I fynd trwy pob un yn unigol I sôn am sydd cymwyso nhw. Pan y amser dy chi, wna I roed y PowerPoints yma fyny, mae gyfer mae gallau rôl y cyfwyniad byw yma. A allwch chi weld wedyn, allwch chi eisiau cymhwyso'ch gwybodaeth i'r scenarios hynny. Okay? Labelu, dwi'n meddwl bydda gweddi oriau y scenario ar y gwylod. Dwi'n meddwl bydda theori straen Merton ar y top wedyn, so chi eisiau cymhwyso I hwnna. Un arall I chi fan hyn, gweddi I chi edrych yna fo. Yn y llyfr cybac, dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd y llyfr cybac, maen nhw'n mynd dros hwn hefyd, maen nhw'n rhoi astudiaethau achos gwahanol I chi. Dyma hanes Nick Leeson. Os gwch chi gyfle, triwch cymhwyso'r gwybodaeth ydych chi wedi ddysgu am esboniadau cymdeithasegol. Nid unig I esbonio y theori cymdeithasegol. Cofwch chi, gwch chi ddim cwestiwn gofyn I chi esbonio theori cymdeithasegol. Bydd y cwestiwn gofyn I chi esbonio theori cymdeithasegol am droseddoldeb, pam bod pobl yn torri gyfraith yn ôl y theori yma. So dim just sôn am y theori, mae rai sôn sut mae pobl yn torri gyfraith yn ôl y theori yma. Okay? Mwyn cael y marciau llawn. So fan hyn allwch chi ddefnyddio'r marcswyr o bosib I geisio esbonio ymddygiad Nick Leeson. Ac yn y llyfr Napier hefyd, mae yna achos dolan, allwch chi gyfeirio ato fo. Chi'n gallu gweld reit ar y
parag o ffong yma'n dweud, mae'n dylan yn am o'n brin o arian, mae'n hoffi'r dillad ar ysgidiau pobogaeth sy'n cael ei ysbythebu mhobman. Right, here we go. Merton fan hyn fe, theori straen, neu hyd o'n Maxwell, angen-diddordeb. Right, so, eisiau'r cymhwyso nhw fan'na. Wait, mae hwnna'n gyfle i gwestiynau, a mae'n cwpl wedi dod mewn eisoes cyn hwn. So, un cwestiwn sydd wedi codi ydy pam bod polisiau realistiaeth wedi dod yn boblogaidd yn y Deyrnas Unedig. Wel, symud am diwedd y 70au yna gwyno mawr bod llawer iawn o ddamcaniaethu wedi bod yn digwydd am troseddu. Damcaniaethu, ond dim yn neud dim byd amdano fo, os ydych chi gymryd syniad Marxaeth er enghraifft. Ond o Marxaeth, beth sy'n achosi troseddu ydy cymdeithas gyfalafol. Wel, oce, ond yr ateb yn ôl Marxaeth felly oedd i ddymchwel y system gyfalafol a dechrau to. Wel, dwi'n aml eich yn ddigwydd yn yr wythnos neu ddwy nesaf, dio. Felly, doedd dim ymatebion gyda nhw i droseddu, ac oedd hwnna'n yn llesteirio ac yn chwystro gwleidyddion oedd eisiau wneud rhywbeth am troseddu. So, ymddangosiad realistiaeth asgell chwith a asgell Mae asgell chwith yn debyg iawn i Marxaidd, bod nhw'n iwsio tair mae bourgeoisie a proletariat, mae'r ffocws nhw angen-diddordeb a angen-fytaledd yn union yr un ffordd. So, realistiaeth yn teimlo bod y cyfnod o ddamcaniaethu mawr wedi dod i ben, a bod angen actually wneud rhywbeth i stopio bobl torri gyfraith. Sy'n od, chos oedd Llywodraeth Mrs Thatcher o 79 ymlaen, oedd nhw eisiau Llywodraeth gwario llai o rôl mewn cymdeithas, llai o rôl o ran lles cymdeithasol, llai o rôl o ran trethu ac yn y blaen. Ond un maes lle yn teimlo bod angen mwy o ymyrraeth oedd y maes troseddu. Okay? Felly, daeth llawer mwy o ffocws ar gosbi, fel dyn ni wedi gweld, cynyddu pŵr heddlu, fel dyn ni wedi gweld, chos nhw'n gwrthod y syniad fod tlodi yn achosi troseddu. A hwnna sy'n allweddol pam bod y theori wedi ddatblygu. Chos yn ystod y 50au a 60au, nath tlodi ddod lawr. Rhannol gyfrifol mae hynny bod y ffordd nhw'n cofnodi tlodi, ffordd nhw'n mesur tlodi wedi dod lawr. So anyway, dath tlodi'n lawr, ond dath troseddu fyny. So nôl yr asgell yn ôl realistiaeth nid tlodi oedd yn gyfrifol am tor cyfraith. A dyna lle mae'r syniad yn dod bod angen lot mwy o rheolaeth gymdeithasol, social control, rheoli ymddygiad. Okay? Gan fod bob unigolyn yn gyfrifol am ymddygiad ei hunan, rational choice theory rhesymegol. A broken windows theory ffenestri toredig. Okay? So mae'r ddoi theori'n datblygu yn ystod yr 80au, llaw yn llaw gyda syniadau is-dosbarth Charles Murray, bod yna gnewyllun o is-dosbarth gwiredig, o ddim yn parchu rheolau, ddim yn parchu normau, o ddim yn cymdeithasoli plant yn iawn, byw gormod ar bydd daliadau, felly oedd rhaid sicrhau cost a bydd fan hyn. Rhaid i siŵr bod y cost o torri gyfraith yn fwy na'r bydd nhw'n cael ei wneud o. A dyna beth chi wedi gweld yn y 10-15 hyd yn oed 20 mlynedd diwethaf, sef ceisio atal troseddu trwy ddilliau fatha sefyll fal, amddiffyn, adeiladau ac iddo, oedd yn darged hawdd, target hardening, ond nhw'n gael hwnna, cloiau, CCTV, mwy o heddlu ar y stryd, di hwnna panio mas mor dda hynny. Atal troseddau trwy ddilliau amgylcheddol, mwy o heddlu, zero tolerance ac yn y blaen, CBOs, Community Behavioural Orders, ASBOs yn y gorffennol. A mae hwnna wedi dylanwadu ar polisi yn ogystal â cosbi fwy llym, wrth gwrs. A chi'n gallu gweld yn America. Ac ym Mhrydain, mae yna 90,000 yn y carchar ym Mhrydain erbyn hyn oherwydd y polisiau yma. Dwbl beth oedd yna 20 mlynedd yn ôl. 90,000. Un o'r gwledydd mwy, lle mae yna fwy o bobl yn y carchar yn Ewrop. America un peth, yn gwiro mwy tuag at asgell 5 miliwn o dangoruchwniaeth y system gyfreithiol yn America, 2 filiwn yn y carchar. 2,330 o gwmpas hynny ar death row. Na mwyn actually'n llai na beth sydd wedi bod yn y 2-3 blynedd diwetha, ond mae'r trend wedi bod yr un peth, mwy llym, mwy cas, mwy o gosbi, mwy o atal troseddu trwy materion sefyllfaol a materion ymddygiadol. Ac amgylcheddol. Reit, so cwestiwn arall sydd wedi dod ydy pa gwestiynau sydd heb cael ei gofyn eto. Wel, dwi ddim yn fan mawr, mae fi ddweud, o targedu cwestiynau penodol.
Because dwi'n pethau ddim yn gweithio fan'na, os maen nhw wedi gofyn i ni flwyddyn, ydyn nhw'n mynd i aros 2 tair blynedd i ofyn eto. Does na ddim rhyme neu reason yn y ffordd mae cwestiynau'n codi. Okay? So maen nhw'n gweddi. Right? So dwi'n mynd real keen ar target question spotting fel maen nhw'n gael hon. Just i chi gael rhyw fath o syniad, o ran 2.3, disgrifiwch un sorry bod yn Sesiynau, gyda ddim amser i gyfieithu hwnna. Social structure theory of criminality, strwythur cymdeithasol. Os ydych chi'n cael cwestiwn gofyn am strwythur cymdeithasol troseddeg, maen nhw'n sôn fyna marcswyr neu swyddogaethwyr, okay? Sef esboniadau cymdeithasegol sydd yn syngedig ar strwythur cymdeithas, hytrach na esboniadau biolegol sy'n mynd ar ôl biology, neu unigolyn sy'n mynd ar ôl personoliaeth. Okay? So, cofiwch yna, diolch wedi bod o blaen, gallen nhw eirio fo fel yna. Fel nes i sôn yn y cwpl o slides o blaen, rhyngweithiaeth. Right? Sut mae rhyngweithiaeth yn esbonio troseddeg, dwi'n mynd i bod o blaen. Heto, funny enough, gan bod fi yn lot o bwysau sôn, sut mae realistiaeth neu realistiaeth wedi esbonio troseddeg. Esboniad chwith, cofiwch chi, ni'r un peth am marcsaeth. Heb bod yn iwsio termau bourgeois proletariat. O ran cwestiynau 4.1, gan bod wedi gofyn y cwestiwn. Doi sydd heb bod o blaen, sesiwch y defnydd o realistiaeth yn y broses ynglynio polisi, hynny yw sy'n mae realistiaeth, peth dwi wedi sôn lot amdano fe heddiw, wedi dylanwadu'r llunio polisi. Right? So mae hwnna heb dod syniadau rhyngweithio yn y broses ynglynio polisi, sydd mae nhw wedi effeithio polisi. So chi edrych nôl, cwpl o fideos dwi wedi sôn am hwnna. Mae rwy'n i gofyn fi roi sampl arall o un fyny. Dwi wedi cael hwn o'r llyfr Saesneg, so mae'r ffynhonnell ei hunan yn Saesneg. Gyfys i wneud hwn yn frosiedig nawr, tra bod y cwestiwn yn dod. So mae yna sampl arall i chi fynd ar ôl fan'na. Mae Jane yn breuddwydio am fywyd gyda ceir cyflym, wel, theori straen Merton fan'na, breuddwyd Americanaidd, straen, dim modd cyrraedd y nod, ar oesi, so mae'n dwy'n. Okay? Mae'n gweithio fel nani, so a gallai hwn fod yn marcsaidd. Mae'n gweithio yn fel nani gwmni cyfreithiol, hi yw'r proletariat, nhw'r bourgeois. Right? Mae hi'n diodda am ddifadaeth, anghyfartaledd, cael ei dal yn arwydd o amddiffyn eiddo, achos mae hi dwy'n. Okay? Neu allwch chi gael theory'n abelu fan hyn. Mae hi mewn dead-end job, mae'r ffynonell yn dweud. So mae ydych chi gyfrwng fan'na i sôn am labelu statws meistr a procwydwraeth hunan gyflawnol. Does dim mwy o gwestiynau na hynny wedi dod i law. Felly dwi'n diolch i bawb sydd wedi edrych ar y 3 fideo. Gobeithio gael gyflenwi mwy i chi flwyddyn nesaf. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Fel dwi'n dweud, gobeithio bod y fideo yma'n help. Ewch nôl i edrych ar y 3 fideo blaenorol os ydych chi moyn mwy o ddyfnder i'r hyn dwi wedi crynhoi yn y cyflwyniad yma. Diolch yn fawr iawn i e-sgol a Carl am Cymru am drefnu.